Tabune story yang kongu story yang kong kegima story yang kong tubuka tabu tobo yang tugunga musbahati nara igota ketobo konyi wa dharura ushauri wa dharura muweze kumshauri tima tinga hotero kombegeta na hinde kora choko strike ndende ahorende tima tinga muhekira sinzamo ya YouTube ikanga sinzamo ya YouTube ntebinga oh my god tima dinga omwana onkana kyacho kole binda tima dinga kyo mwana onkacho kole binda ndochenga mbona itabidi tena ili niweze ku I don't know what I'll do tima dinga na kinda chenkole eko geranga story yenye tulikuwa tuna tima dinga umwana onka na kiacho mbekere mitamba because naona things are totally different. Asante sana. Tiangona ranga na kibintu biraiga. Songo amone chinsemo chiricheta naine. Nyamira ine. Nore asensemo yabo songo amone chinsemo chiricheta naine. Nyamira amone chikaunti chiricheta naine rogongorwa gusi. Bono ebintu byabaire buya. Abagusi Global Radio Nero hybrid station yogorwa asorongorwa gusi. Ekoligererwa nabo igogotegererwa ense engima. Bono nabokubeka okorali kwao amona intwe asa magoli alense kegima ebe nemebogani obolemi obotugi esukuru chigali chinyomba chobamenyo nabokoralya amona intwe asa magoli alense kegima ayebuna omogusi nabokosanga amona intwe obeke okorali kwao kwebyasara amona korali konde wen